Молитва на изгнание нечистой силы. Священномученику Киприану. Начинаем глаголити молитву священномученику Киприану. Во дни или в нощи, или в какой час упражняешися, вся силы сопротивного от славы Бога живаго отпадут. Сей священномученик, всей душею молящийся Богу, глаголах: Господи Боже сильный и святый, Царь царствующих, ныне услыши молитву раба Твоего Киприяна. Тебе предстоят тысяча тысяч и тьма тьмам, ангел и архангел, Ты веси тайное сердца раба Твоего Иоанна. Предстани ему, Господи, яко во узах Павлу и в огне Фекле, тако познати мне Тебя. Аз бо первый творях вся беззакония моя, Ты держах облак и небо, не одождих древа садовняго, и то плод не творих мне праздным женам переждати. И иным зачатия не дах, на ограждения Петрограда токмо взирах, и не творих розги не цвести и класу не прозябати. Винограду не родити и зверям не плождатися, рыбам морским не плавати и птицам небесным летати возбраних. Тако Ты показал силу свою при пророце Илии. Молю Тя, Господи Боже мой, вся чародейства и вся лукавые бесы ко греху человека клонях и на нем грех творях, Ты силою Своею запрети. Ныне же, Господи Боже мой, сильный и великий, благоволивый от недостойного достойному мне быти и сопричастному святому Твоему стаду, молю Тя, Господи Боже мой, кто имать молитву сию в доме или при себе, сотвори ему просящего ею. Пресвятым величеством Своим милосердовах на мне, и не восхоте погубити мя со беззакониями моими. Тако не погуби всякого молящегося Тя молитвою сиею. Непрочного в вере утверди, бессильного духом укрепи, отчаянного вразуми и не отверзи всякого прибегающего к Твоему святому имени. Яже, припадая к Тебе, Господи, молю и прошу святое имя Твое во всяком доме и на всяком месте, наипаче на прославном христианске, яже имеется чародейство кое от лукавых человек или от бесов. Да прочтется молитва сия над главою человека или дому, и да разрешится от связаний злыми духами в зависти, лести, ревности, ненависти, злопомучении, злоустрашении, действенном отравлении, от языческого ядения и от всякого заклинания и клятвы. Кто убо стяжах молитву сию во своем дому, да будет соблюден от всякого ухищрения дьявольского потвора, отравы злыми и лукавыми человеками, от заклинаний и всякого колдования и чародеяния. И да бежат от него бесы, и да отступят злые духи, Господи Боже мой. Имеяй власть на небеси и на земли, ради имени Твоего святого и ради несказанныя благости Сына Твоего, Бога нашего Иисуса Христа, услыши в час сей недостойного раба Твоего Иоанна, яже чтет молитву сию, и по ней да разрешатся вся дьявольские козни. Яко тает воск от лица огня, тако да погибнут вся чародеяния и заклинания лукавские от лица человека, чтущего молитву сию. Яко имя живоначальныя Троицы нам просвещение суть, и разве Тебе инаго Бога не знаем. Тебе веруем, Тебе поклоняемся и Тебя молим защиты: заступи и сохрани нас, Боже, от всякого лукавого действия, чародействия злых человек. Якоже Моисеевым сыновьям из камени сладку воду источил еси, такожде, Господи Боже сил, положи руку Свою на раба Твоего Иоанна, полную благости Твоея, и защити его ото всякого колдовства, кознодейства и чародейства лукавых человек. Благослови, Господи, дом, в нем же да пребывает молитва сия и всякого чтущего память Твою, милость Свою пошли ему, Господи, и защити его от всякого чародеяния. Помощником и покровителем ему буди, Господи. Четыре реки: Фисон, Гион, Евфрат и Тигр. Эдемский человек не может удержати, тако не может никакой чародей ставления дел или мечтаний бесовских являти пред чтением молитвы сия. Заклинаю Богом живым, да сокрушится демон и прогонится вся противная и злая сила, пущенная от злых человек на раба Божия Иоанна. Яко умножил лета Езекию царю, тако умножи и лета имущему молитву сию, службою ангел пения серафимских, благовещанием Пресвятыя Девы Марии от Архангела Гавриила и бесплотного ради зачатия еи Господа нашего Иисуса Христа, славного Рождества Его в Вифлееме, заклинаем от Ирода царя 90 000 младенцев и святого Крещения Его, восприятым во Иордановой реке, постом и искушением еже от диавола, ужасные Его победы и ужаснейшего суда, Его ужаснейших чудес, Его в мире бывших исцеления и очищения даруй. Мертвых оживляяй, бесы изгоняяй, во Иерусалим вход Его яко Царя исполняй. Исаина сыну Давиду, от младенец вопиющих Ти слышай святые страсти, распятие и погребение терпя, и вижа в третий день воскресению бысть, якоже писано есть, и на небеса восхождение, пение тамо многочисленных ангел и архангел, славя восход Его, иже одесную Отца седение, до второго пришествия Его судити живых и мертвых. Власть дал еси святым мучеником Твоим и апостолом, реки им: держите и держатся, решите и разрешатся. Тако и всякому по молитве сей разреши всякое диавольское чародейство над рабом Твоим Иоанном. Ради бо святого великого имени Твоего заклинаю и прогоняю вси дуси лукавые и злые очеси, злые злых человеки, чародейства их, наговоры, колдовство, глазную порчу, чародеяние, всякое ухищрение диавольское. Молю Тя, многомилостиве Господи, отведи раба Твоего Иоанна и от дому его, и от всякого стяжения его. Якоже умножил богатства праведному Иову, тако, Господи, умножи домашнее житие имущему молитву сию созданием, Адамовым жертвою Авелевой, благовещанием Иосифовым, святостию Еноха, правдою Ноя, обращением Мелхиседека, верою Авраама, святостию Иакова, пророчеством пророков, святынею патриархов, кровию священномучеников, заклинаем, Петра и Павла, девством Моисея, девством Иоанна Богослова, священством Аарона, девством Иисуса Навина, святостию Самуила, 12 колен Израилевых, молением пророка Елисея, постом и видением пророка Даниила, продаянием Иосифа Прекрасного, премудростию пророка Соломона, силою 160 ангел, молением честного славного пророка и крестителя Иоанна и 110 святителей которого собора, святых исповедников и споручников страшного несказанного имени Твоего святого, всеславного Всевидца Бога, емуже предстоят тысяча и тьма ангел и архангел, молитв их ради молю и прошу Тя, Господи, прогоняй и одолевай всяку злобу и лукавству от раба Твоего Иоанна, и да бежит оно в Тартар. Молитву сию возношу единому и непобедимому Богу, яко да подобает всем человекам православным спасение в дому том, в нем же имеется молитва сия, еже писана в 72 языцех, и да разрешится по ней всякое лукавство, или в море, или при пути, или в истечении, или в кладязи, или в верхнем порозе, или в нижнем, или позади, или спереди, или в стене, или в крове, всюду да разрешится. Да разрешится всякое дьявольское наваждение в ходу, или в стану, или в горах, или в вертепах, или в притворах домовых, или в пропастях земных, или в корене древа, или листьях растений, или в нивах, или в садах, или в траве, или в кусте, или в пещи, или в бани, да разрешится. Да разрешится всякое лукавое деяние, или в коже рыбий, или в плотской, или в коже змеиной, или в коже человеческой, или в украшении нарядных, или в уборах головных, или в глазах, или в ушах, или в волосах головных, или в бровях, или в постели, или в одежде, или в обрезании ногтей ножных, или в обрезании ногтей ручных, или в крови горячей, или в воде студеной, да разрешится. Всякое злодеяние, чародеяние да разрешится или в мозгу, или под мозом, или в плече, или между плечами, или в мышцах, или в голениях, или в ноге, или в руке, или в чреве, или под чревом, или в костях, или в жилах, или в желудке, или в естественных пределах да разрешится. Да разрешится всякое дьявольское действо и наваждение, содеянное или на злате, или на серебре, или на меди, или на железе, или в олове, или в свинце, или в меду, или в воске, или в вине, или в пиве, или в хлебе, или в явствах, во всем да разрешится. Да разрешится всякое злое дьявольское умышление против человека, или в морских гадах, или в летающих насекомых, или в животных, или в птицах, или в звездах, или в луне, или в зверях, или в пресмыкающихся, или в хартиях, или чернилах, во всем да разрешится. Аще двух язык лукавых, Саламару и Ремихару, Погоню и Елизду и дьявола от раба Иоанна Божьего, силою честного и животворящего креста Господня, со всеми небесными силами пред высоким и страшным престолом Божиим, творити слуги своя, огнь плаща, херувимы и серафимы, власти и престолы, господства и силы. Во един час, разбойник, вниде в рай молитвою, молитвою помолись, Иисус Навин, солнце, стай, луна. Еже помолись пророк Даниил, и загради уста львов, три отроцы, Анания, Азария и Мисаил. По молитве сей даждь всякому молящи своей. Молюся и прошу святого собора пророческого Захария, Осию, Иисея, Иоиля, Михея, Исаия, Даниила, Иеремию, Амоса, Самуила, Илию, Елисея, Наума и пророка, предтечу и крестителя Господня Иоанна. Молю и прошу четырех евангелистов: Матфия, Марка, Луку, Иоанна Богослова, и всех первоверховных апостолов Петра и Павла, и святых и праведных Богоотец Иоакима и Анну, Иосифа Обручника, Иакова, брата Господня по плоти, Симеона Богоприимца и Симеона, сродника Господня, и Андрея, Христа ради юродивого, Иоанна Милостивого, и Игнатия Богоносца, и священномученика Анания, и Романа, певца кондаков, и Марка Греческого, и Кирилла, патриарха Иерусалимского, и преподобного Ефрема Сирина, и Марка Гробокопателя и трех святителей велицех: Василия Великого, Григория Богослова, Иоанна Златоуста, и иже во всесвятых отец наших святителей Николая архиепископа Мирликийских чудотворца, и святых митрополитов Петра, Алексея, Ионы, Филиппа, Гермогена, Иннокентия и Кирилла, московских чудотворцев, преподобных Антония, Феодосия, Афанасия, киево-печерских чудотворцев, преподобных Сергия и Никона, радонежских чудотворцев, преподобных Зосиму и Савватия, соловецких чудотворцев, преподобных Гурия и Варсонофия, казанских чудотворцев, иже во святых отец наших Пахомия, Антония, Феодосия, Пимена Великого, иже во святых отца нашего Серафима Саровского, Самсона и Даниила Столпников, Максима Грека, монаха Мелетия Афонской горы, Никона патриарха Антиохийского, великомученика Кириака и матери его Иулиты, Алексия, человека Божия, и святых преподобных жен мироносиц Марии Магдалины, Евфросинии, Ксении, Евдокии, Анастасии, святых великомучениц Параскевии, Екатерины, Февронии, Марины и Иустины, яже проливших кровь свою за Тебя, Христа Бога нашего, святителя Георгия, архиепископа Александрийского, мученика Конона Исаврийского чудотворца, святителя Спиридона, епископа Тримифунтского чудотворца, и всех святых, от века Тебе угодивших. Господи, помилуй и спаси раба Твоего Иоанна, да не прикоснется к нему, ни к дому его никое зло и лукавство, ни в вечерний час, ни в утренний, ни во дни, ни в нощи, да не прикоснется. Сохрани его, Господи, от воздушных, тартарных, водяных, лесовых, дворовых и всякого рода других бесов и духов злобы. Молю Тя, Господи, яже написая ся молитва сия святая священномученика Киприяна, утверждена и ознаменована бысть от Святыя Троицы на погубление и прогонение всякого зла, врага и супостата, бесовских сетей, ловящих всюду человека колдовством и чародейством, Садока и Нафиила, нарицаемого Ефил, и дщерей Самуиловых, искусных в чародеянии. Словом Господним утвердился небо и земля, и вся еже в поднебесной. Силою молитвы сия изгонися всякое вражеское наваждение и потворство. Призываю в помощь вся силы небесные и чиноначалия Твоя, архангелы, Михаила, Гавриила, Рафаила, Уриила, Салафаила, Иегудила, Варахаила и ангела-хранителя моего, силу честного и животворящего Твоего креста и вся силы и духи небесные, и будет соблюден раб Твой, Господи, Иоанн, и да будет посрамлено лукавство дьявольское всею небесною силою во славу Тебе, Господи, Создателя моего, и во славу Сына Твоего, Господа нашего Иисуса Христа, всегда, ныне и присно, и во веки веков. Аминь. Господи, Ты един, всесильный и всемогущий, сохрани по молитве священномученика Киприана раба Твоего Иоанна. Господи Иисусе Христе, Слове и Сыне Божий, молитвою Пресвятая Твоей Матери и ангела-хранителя моего, помилуй мя, грешного раба Твоего Иоанна. Все святые и праведные, молите милостивого Бога обо мне, рабе Божием Иоанне, да сохранит и помилует мя от всякого врага и супостата. Во имя Отца и Сына и Святаго Духа, и ныне и присно, и во веки веков. Аминь.